mtasekayo ubone laphaya kunzima ke manje we-DJ sengizithitha kuphela la kwe-sound sengizithitha kuphela DJ yami phethe-ke kuyena-ke ones and twos khona-ke DJ TK DJ Thokozani uyena-ke usiphethe-ke la-ke namhlanje khona-ke eVusmos uthi-ke abebemnandi abantu abasakha abantu abajabule ngibonge-ke nayo-ke KSD indoda-ke ethathe-ke yakubeka namhlanje yathatha-ke wonke umuntu waseVusmos wasemaplankeni wakuphi kuphi ukuthi-ke aze khona la azobukela-ke ezemidlalo abantu labahleli khona abanye nje labahleli khona abantu khona nje abathi iqembu lelalikha lingaphumelela abanye labahleli khona bathi iqembu lena-ke Hungry FC lingayithola naleli wembukele ngempela-ke 90 minutes ngiyakutshela or ngiyaqoqela ukuthi yabona lokhu benikusho akulona ivari leli usalisusa kamnandi-ke lakhe iyena-ke elake cappuccino asibone-ke cappuccino aliphakamisa phezulu kamnandi lifuna amakhada wasebenza shova windoda shova wasebenza shova ake asibone-ke manje liyabuya-ke manje ibhola liyobuyelela-ke shoti mamchichi awele-ke indoda-ke elingana-ke nalo-ke itampi alitampi-ke lalesavana nalitampi-ke layena-ke hantastraye awele-ke tampi mayitampi alitampi-ke peswepolo imile-ke indoda lake pressure yantetele lepolo-ke pressure welibuyisela ngapha kwendoda-ke yamadoda cappuccino awele-ke cappuccino awuphezu kwepolo cappuccino umdlali-ke wena-ke Hungry FC uyaliphakamisa amadoda ahlaba lapho wenza lakhe uyira lakhe uyahlawulisa-ke la-ke unompempe uthi-ke animdlalanga kahle la-ke yena-ke esijova uthi-ke unompempe animdlalanga kahle esijova angelibuke-ke manje ibholo bebuild from the back aliqala emuva balincenga bathi thula mama ncenga was a real good man Ati tula mama tula nana nanga wasirel kutmene abune ke manchel pia pakate kono senti gata abune ke pakate kono I gata na ti gata wabege uno pempege Ona na game mo yeta kama yali anda Hungry FC ililotake iyelekela yidalika ne-Albios ngatshela ngomashonisa ngathi uyabona umashonisa kulula ukuthi akubize imali yayiboleka imali kumashonisa nawe-ke angakuboleka imali 1,000 lake umashonisa kanti mase bayifuna le mali yakho umashonisa bheke ukuthi ukukhokhele vele kube nzima uyabona umashonisa uyanikana ngemali Albios ngathi ithini lengoma ngathi imamele lengoma ngathi ake niyikhaliseni dlaleni lengoma nawo amaZulu angidlalela ingoma ethi umuntu wami dali ngihlezi ngikuthanda dali noma bethini dali uyabona lengoma wena-ke Albios ingoma engenzeka ukuthi ngijabule lapho kulawo amaZulu afika amaTsonga afika amashangane afika amaTsonga afika amashangane angikhalisele ingoma 80 ish kodwa-ke Albios awuthi-ke ngikuthathele kancane awuthi mina Albios ngiyena eksena olara
Kusini. Yatema leto. Idi Zamuti. Ida Vincent. Empatwa. Ihati. Pendi. Funa. Shishi.